Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo
ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Ang sakundagan, dinubuhan. serbisyo Asin Riparo. Ang bulkan ngayon, Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Nganyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday na. Petsa 24 na kita kang bulan na September taon 2025. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-ore-restorya naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Pwede man po sa may mga kumpleanyo ngunyan. September 24. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre naman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O dahil hanggang dito paglingawan sa kuyang perming tugon hay, ringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Ta wara man tabi kibang maingat ka sadiri ta kundi kita man sana.
Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Ta siya masana po nakakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong di kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging puso sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Gabos tabi kita. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live! Kunyan pong aldaw kita nin Miyerkules, September 24, 2025. Siyempre, live na live sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang GM, si Maestro Neil Adtuon. Now dyan si Sir SM Sertori. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kinit and bawal man tabi ang ma-stress sa mga panahon po tabing ini. Ohayo gozaimasu tabi Madam Maylin, Maria Elena Yamamoto. Ingat po sa mga nakaantabay na sa tuya ngunyan. At sa 24 na kita Wednesday, di may pighaditan kita ngunyan tabi naraot nin panahon digdi sa may area kang Bicol region. Kalma lang, kalma. O ni kaya kadakol baga dyan sa social media nagpapaluwas din na mga kanya-kanyang weather forecast. Duman kita sa pag-asa magtubod. May mga iba kayang nagluluwas sa social media na arayo pa subagyo, ma-high blood ka na, matatakot ka na, baka magkatarakot, so may mga hilang sa puso, inatagi ka, natigba ka kaya. Yo, like po ka mo magpaparaturubod-tubod sa mga nahiling po ninyo dyan sa social media. Ang tubudan ta sa natabi ang pag-asa. Yo, minsan dakol ang daiki maginibong tultuladi. May gigiribuhan ki mga fake news. So, siyempre so nakahiling, mahadit, ma-high blood, hasta nangisay ka na sa nadyanta, ito palang pigninervyos ka na. Ay nako, day panganing yung subagyo, tumigada na. Tay nataki sa puso. Deka mo magparagiribo kaya? Yo, sige tatad-taod mga tugang aramon tan magiging kamugtakan kang panahon. Kasi super typhoon na si Nando paluwas na sa Philippine Area of Responsibility. Ang palaog o kaya yaon na sa laog kang par, ini po naman na si Tropical Storm Opong. Si Nando out,
Upong in. And posible tabing agihan ang Bicol region. Yaon pa ini dyan sa karagatan. Si Opong. Bata baga ang bagyo pag yaon dyan sa dagat, lalong minatipon yan kay kusog. Kaya kasud ba medyo maluya pa ini pero ngunyan naglangkaw na, nagkusog na. So tantaw na, aramon tayan. So, scheduled power interruption kag NGCP dyan sa Tabaco, Malinaw Substation. Kapikan sila na muna at dapat igwaki power interruption sa Biyernes. Ay bata sa Biyernes man malaog so bagyo. Yo, kapikan sila na muna yan. Kang NGCP. So, aaramon tangon yan tabi mga tugang mga kabayan ang mga paghanda kan sa tuyang mga local government unit. At kasudma, may mga pagpapapod na king meeting, may kinaraman sa paghanda kaining bagyong si Opong. Yo, dapat kita mga Bicolano, mga Oragon baga kita. Habang harayo pa, Miyerkules na ngunyan, saga Webes na. Wapag kita ki panahon para magpreparar, maghanda. Tapag ang paghanda ka, laging handa. Yo, dapat preparado permi. Sige tabi mga tugang alas 7:10 o kaya 13 na. Ayo tama, 7:13. Ang sa tuyang Philippine Standard Time dito na pagparpahaluyon pa. Kuan tatabi tulos ang linya kang pag-asa. Yo, darangog tabi kita. Aramon tan magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon ta ngunyan data bingal daw. Sir Abi Imperial, posibleng itas na ang signal number 1 digi sa may parting Bicol area. Yo. Sige tabi ha, duman sa na kita tabi sa opisyal sa pag-asa lang kita magtubod. Para turbod-tubod yan sa social media. Baka mangisay na sana kamo dyan kang kahadit nindo. Yo. Sige tabi, 7:14, Pag-asa, good morning! Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon at sa bagyo na minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility. Lumakas pa nga itong si Bagyong Opong at huling nakita ang kanyang sentro sa layong 880 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. So ang kanyang maximum winds ay umaabot po ngayon sa 65 kilometers per hour near the center at gustiness na 80 kilometers per hour. Kaya nasa tropical storm category ho ito sa ngayon. At ang kanyang movement west-southwestward at 20 kilometers per hour. So sa kasalukuyan, itong bagyo medyo may kalayuan pa po sa ating landmass. So wala pa po itong direktang epekto sa ngayon sa atin, sa anumang bahagi na ating landmass in terms of winds o in terms of severe winds at mga pag-ulan. At wala rin po tayong signal pa sa ngayon at as of 5 a.m. na bulletin natin, wala pang nakataas na tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Pero maya-maya lamang ay i-discuss po natin yung track na latest na ipinalabas po natin. At maliban po dito sa bagyong si Tropical Storm Opong ay magbibigay din ho tayo ng karagdagang impormasyon sa bagyo na nasa labas ng ating par. Ito po si formerly Nando. So ang kanyang sentro po ay huling nakita sa layo 760 kilometers kanluran ng Basco, Batanes. Taglay pa rin ho ang lakas ng hangin. Umaabot sa 185 kilometers per hour near the center at gustiness na umabot po sa 230 kilometers per hour. Sa ngayon, sa nakikita po natin, tuluyan na nga po ang kanyang paglayo sa ating area of responsibility at wala na po itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating landmass. Maliban ho sa, kumbaga natutulungan pa nitong ma-enhance yung southwest monsoon na siya pong nagdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. So sa ngayon, ang weather system na nakakaapekto sa Luzon at kanlurang bahagi ng Visayas o southwest monsoon. At dahil po dyan sa ating forecast, sa malaking bahagi ng Luzon, including Metro Manila, ay generally maulap ang papawurin at mataas pa rin ho yung tsansa ng mga pag-ulan, especially sa kanlurang bahagi ng Luzon. So nariyan pa rin ang
banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya kailangan pa rin maging alerto ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, dahil doon po concentrated yung malalakas na pag-ulan for today. So sa natitirang bahagi ng Luzon, magdala ho pa rin ho tayo ng payong saan man ang lakad natin sa araw na ito at mag-ingat pa rin ho. Samantala sa Visayas at Mindanao, for today's forecast ay improved weather, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawrin. May tsansa lamang ho ng mga localized thunderstorms, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. So again, i-discuss po natin yung track na ipinalabas po natin as of 5 a.m. Makikita nga po natin na simula sa mga oras na ito, ini-expect natin ay mag-west-northwestward na ang kanyang direction. So medyo tataas na po itong track. At tinutumbok po nito ang Southern Luzon area o Southern Luzon. At ang kanyang landfall point nakikita nga po natin between Southern Luzon o between Bicol region at Eastern Visayas. So as long as nakapaloob po tayo sa probability cone, ibig sabihin posible pong direkta tayong daanan ng sentro ng bagyo. So kailangan hong maging handa. Dahil kailangan po nating maalala na hindi lamang po yung landfall point ang maapektuhan ng bagyo, kundi meron pong diametro. Yung katawan nitong bagyo ay medyo malawak. So ibig sabihin, imaginein ho natin kung sasabay po ito dito sa track, mahagip ang malaking bahagi ng Visayas, ang halos buong Southern Luzon at ilang bahagi ng Central Luzon by Friday until Saturday ho yan. So sa mga kababayan natin, patuloy natin pinaghahanda at pinag-iingat. Please do the necessary actions para po maprotektahan ang ating buhay at mga ari-arian. So sa atin nakikita nga po, posible na before po ito maglandfall ay marireach po nito ang severe tropical storm category. But hindi din natin nare-rule out ang tsansang lalo pa po itong lumakas o yung tsansa ng further intensification lalo't nasa dagat pa rin ho ito. Kaya't mag-antabay ho sa magiging updates ng Pag-asa. So ina-expect din po natin within today, posible ho na mag-raise na po tayo ng tropical cyclone wind signal sa ilang bahagi ho ng bansa o sa ilang bahagi ng Southern Luzon at Eastern Visayas para po magkaroon din tayo ng enough time na pag-prepare at enough lead time. Para naman sa ating weather advisory, so in effect pa rin ho ang ating weather advisory today. Ibig sabihin, possible pa rin ho yung 50 to 100 millimeters of rainfall dito sa Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. At ito po ay dulot ng habagat o southwest monsoon. So hindi pa rin ho pwedeng maging kampante. Kailangan pa rin maging alerto pa rin tayo sa mga banta ho ng localized flooding. By tomorrow naman, ina-expect ho natin sa Occidental Mindoro dahil pa rin sa habagat, mataas pa rin ho yung tsansa ng malakas na pag-ulan. So 50 to 100 millimeters of rainfall pa rin ang inaasahan natin. Samantalang dito sa Northern Samar at Eastern Samar, bukas din magsisimula na pong maramdaman ang malakas na mga pag-ulan dahil po ito sa epekto ni Bagyong Opong. By Friday, makikita nga po natin lumawak na yung mga lugar kung saan ay makakaranas ng mga malalakas na pag-ulan. Medyo widespread ho na mga pag-ulan ang inaasahan natin dahil sa passage nitong si Bagyong Opong. So red o nakataas po itong red. Ibig sabihin, more than 200 millimeters of rainfall ang pwedeng maranasan sa Northern Samar at Sorsogon by Friday ho yan, as early as Friday. And then 100 to 200 millimeters of rainfall naman sa Eastern Samar, sa Samar, Masbate, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Camarines Norte, Quezon at sa Quezon Province. Samantala, 50 to 100 millimeters of rainfall naman sa Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Marinduque, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, maging sa Romblon, Aklan at sa Capiz. So sa mga kababayan natin doon, kailangan pa rin hong mag-ingat at hindi po pwedeng maging kampante at patuloy po tayo mag-monitor sa updates ng Pag-asa ukol sa mga rainfall advisories, mga rainfall warnings, heavy rainfall warnings at even yung weather advisory po natin. So dahil naman sa epekto ng southwest monsoon, ito po yung patuloy na na-enhance ng dating si Bagyong Nando na nasa labas na po ng ating area of responsibility at ng bagyong si Tropical Storm Opong. Ay ina-expect natin ang mga occasional gusty winds o yung mga pamisa-misang pagbugso ng hangin sa malaking bahagi ng Luzon sa araw na ito, sa Western Visayas, Surigao del Norte at Dinagat Islands. Habang bukas sa Batanes, Babuyan Islands, Cagayan, Ilocos Norte, Palawan, Siquijor, Camiguin, Surigao del Norte, Dinagat Islands, Davao Oriental, Davao del Sur at maging sa Davao Occidental. Habang Friday, sa Batanes naman, Babuyan Islands, Cagayan, Ilocos Norte, Siquijor, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region.
So yan muna ang latest mula dito sa Pag-asa. Ang next bulletin po natin will be at 11 a.m. maya-maya lamang. So magantabay po tayo at stay tuned po. Ito ang latest mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon. So wala pa kitang signal kaining si Tropical Storm Opong dahil pa man ki epekto sa satuya. So ngunyan ang namamatian ta so habagat pa man giraray nadaraman kan super typhoon na sinando. Pero sa aga Wibes o kaya medyo marani na ini si Opong. Paminusog nasa 65 to 80 ang gastines. Naghiro sa south westward sa kaskas na 20 kilometers per hour. Posible databing maglandfall sa may parting Bicol and Eastern Visayas sa Biyernes o kaya Sabado. Biyernes na hapon o kaya Sabadong aga. Mag-iringat, magpreparar, maghanda, dapat alertado permi. Yo. Tayo man kimaraot na maghanda, yo. Pasiguro. Siguro tabi kitang mga Bicolano. Kita baga sanay na sa mga bagyo-bagyo pero mas magayon manggararay so pasiguro. Kaya kaliwat kanan nangunyan ang mga paghahanda kan sa tuyang mga opisyales sa mga kada LGU. Sir Edwin Sistina, good morning kay Sir Javier Bunsa, kay Marilo Akin Punto, good morning kay Sir Rolando Kamata. Pa-shoutout databi dyan sa Quezon City. Di mag-iring at tabi kita ha. Mas maray na tabi so preparado, alertado. Servisyo Asin Reparo. Alas 7:24. Pasalamatan tanamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha. Dyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, o dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylin, ingat po. Ilingat permi ha. Siring man mga tugang ang programa nginidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, kan Syudad nin Tabaco Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, kasabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Yan tabi, mga tugang, mga kabayan, ang mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Sir Lito Tuangki, good morning. Ang nakantabay sa tuya. Sige
kitabi mga tugang alas 7:26 na. Ay gusto ka sa Ang sa tuyang Philippine Standard Time day po magarali mabalik po ang programa makalipas lang po ini. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aral. Taiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa Tiwi na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Alas 7:28 na. Kan sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay, siring man kang Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan niyan sa Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Salamat! Balik po kita mga tugang sa programa. Ako mapogirarayan sa indong lingkod Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw kita nin Miyerkules na Wednesday. Petsa 24 kang bulan na September taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya pa pigalata. Doro derecho na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Alas sige tabi mga tugang alas 7:30 na. Alas 7:30 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Salamat so scheduled power interruption kang NGCP sa maabot na Biyernes, petsa 26, dyan sa mga nakakonektar sa Tabaco Substation and Malinaw Substation, pigkansilar. Pigkansilar tabi mga tugang kang NGCP ta, Biyernes baga subagyo. Si Bagyong Upong. May scheduled power interruption ko ta na sa Biyernes alas 6:30 nin aga, sundo alas 6:30 manin banggi 12 oras tabi Sir Abi. Sa Biyernes ko tayo naka-schedule, so pigkan sila na muna ta may bagyo. Ma-brown out man sa nangayaya. Dahil nga ning yung bagyo nagparos-paros na brown out na. So importante yun, naigwa ki kuryente, importante yun ang komunikasyon. So halos naka-aktibar na ngunyan, naka-activate na ngunyan ang sa tuyang mga local government units. Igwa na sindaki mga emergency meeting, duman sa saindan mga punong barangay, sa saindang mga nasasakupan. Tabi, so mga barangay officials, bako nakita bago sa mga araw kini,
Aram na nindo kung ano ang gigibuhon nindo. Dahil na pagpaparaharanat pa kung ano pa ang order ni Mayor. Iyo. Pag sinabi ng magpreparar, preparar. Pag sinabing mag-evacuar, mag-evacuar. Sabi kang barkada ko, dahil ngaya mo na magtawki relief sa harong-harong. Ha? Dahil ngaya yan madyan sa evacuation center. O, dapat dumanda tabi magtawki relief sa evacuation center. Nganing mainganyar itong sumanga nasa delikadong lugar. Minsan may mga madunong ang payo eh. Iyo. So mga nasa delikadong lugar, pa-evacuaro na, tapos duman sa evacuation center, ito so relief. Ha? Pinarumduman ako kang inot, epektibo nito eh. Ha? Maray pang panahon, pipasiring na duman sa evacuation center, taigwa duman kipigtatao. So ang tao baga, pag may pigtatao duman, madaralagan ang duman. Yo. O, pag tao duman sa evacuation center, dahil na sinda makahali, duman na sinda. O, sabi kang barkada ko, maray man na ideya yan. Ha? Na itatao susain ng relief, duman na sa evacuation center. Nganing mainganyar mag-evacuar. Mga nasa delikadong lugar tabi, Ma'am Gina Malaguinho, Cavite. O dyan sa Indo sa Balsa, medyo delikado dyan. Iyo. O bata ang forecast kang Pag-asa, Biyernes sigurong banggi. Biyernes na hapon, posibleng mangrapunggas na digdi sa may parting Bicol area. Ini pong si Bagyong si Upong. Iyo, Biyernes na banggi, Sundo, Sabado. Iyan ang pinaka-delikadohon na mga oras o digdi po sa Eriata. Maglangkaw man ki magbaba, sakop manggiraray kita. O kaya importantihon tabi kita ngunya na magharanda na. Yo, magpreparar, maghanda, asikasuhon aso dapat asikasuhon. Yo. Ngunya no ni pasaro pa pala. Pag-arog kay ni isa man talaman kan sa mga dayman na kuro karigos diyan sa social media. Na day taram kung ano ang purpose ninda kayan, manakot o kaya pod kay ni maugmasa na sindang may naluloko sinda. Tadyan sa social media dakulon na nagpapaluwas king mga weather forecast. Diyo. Hasta mabasa nindo na may mga exaggerated naman na maray. So iba dyan na nagpupuro forecast man, una ninda kung sinda na so Pag-asa. Iyan databi so nagdadaralugod kitakot sa satuya. So day tabi kita basta-basta magpara, day ta po pagtiwalaan, day ta po pagtubudan. Yan mga nagpo-forecast nandiyan sa social media. Duman lang kita sa Pag-asa. Duman po kita sa Pag-asa magkuha ki impormasyon. Tapag nagkuha kita dyan, baka day pa nag-abot sa bagyo, baka sasaro sa pamilya ta o kaya kita, nainot kitang matigbak dahil po sa takot. Yo, may mga piglalag pati sindang mga video-video man dyan na huni ngaya so arog kani, posibleng arog ngaya kanyan mangyari. O day ka kan matakot. Day pa nga ni ngaya sa bagyo, may natigbak na. Natigbak dahil sa nervyos. Day tabi ka mo magiribo kayan tabi. Day ka mo magiribo kayan. Yan kaugmahanin do sa gamiton tan social media sa tama. I-share ta dyan. So, legit na hali mismo sa Pag-asa. Bako yan na sa mga pigpapabrike. Tapos ang iba man, tig-share pa man. So, importante yung tabi yan. Dahil kita magtaonin takot sa satuyang mga kababayan. Bata tinervyos na nga ni, tatarakoton ta pa. Munan mo kayan, nagkatirig baklog diyan dahil sa nervyos. Bakong iyo tabi, tita. Tita versus good morning tabi. Bata nervyoso baga kita. Sige ta kaya na panong irinom na kape. Pero kita bagang mga Bicolano, sanay na kita sa mga makukusog na bagyo.
Sabi kan sarong vlogger nga ni, pigpapamahawan mi, pig-iisnakan mi, pigpapangugtuhan mi, pigpapamanggihan mi pa ang mga makukusog na bagyo. Digi sa Bicol. Dahil lamang kami minasurinder sa mga makukusog na bagyo. Pero iba na bagang yan ang mundo. Ayo, iba na. Kaya ito, mga makukusog sanan mga paros, asin pag-uran ngunyan iba na. Pigsabaya na kibaha. Dahil nga ning bagyo, may baha. Ayan ang makatakoton. Pag may tubig na, nako, may problema kita. Lalo na kung madiklom, lalo na kung banggi, mangyari ang bagyo, nako, madiklom, dahil kakimahiling. O paano yan? Kaya tabi kung ano man ang ipapautob kan sa tuyang mga nasa gobyerno, magsurunod tabi kita. Iyo, taat yan, aramon ta sa mga paghahanda kan mga LGU. Kumusta may mga naka-preposition na bakit ang mga relief? Importante yun man sana dyan, bugas. Ngunyan pa sana magpreparar na kamo. Maganda usod pwede nito magamit. Paratos-patos na. So dapat patuson. So may mga harong na medyo maluluya ang setup nindo kang harong nindo, di para toso na nindo sa mga gubing nindo, sa mga bado, tangan hindi magkadurumog in kaso magkararapong gas man ang harong nindo, dahil madumog sa indo magamit. Iyo, ngunyan pa sana, Miyerkules, o sa aga, Webes na. Tapag nagbiyernes, pag magkusog ng uran, paano na kita kayan, makupot-kupot pa kita. Iyo, so ngunyan pa sana pa siguro, so tubig na inumon, importantihon iyan. So mga importanteng gamit, mga dokumento, para tuso na tabi nindo yan. May mga plastic bagang nababakal yan na sudadarakula. So plastic baga sa pigpa-plastic sa sira. Sudadarakula baga yan, mahibog pati yan. Iplastic na nindo so mga appliances nindo na kaingat-ingati nindo. So binarakal nindo kang eleksyon, so TV, so Durabox, so foam, so sa indong kama na foam, iplastic na nindo. Takong ingkaso man magkararapong gas ang harong nindo, dahil lamang magkadurumog. Tasay na naman, nori na naman kamukan magkaigwaki pambakal kaya. Medyo aloy-haloy pang eleksyon. Marilamang ngayon kung may tataw pa man sa eleksyon. Tao yan, nagkaburuking na. Nagkaburuking na bagaso. Harabasan. Iyo. Grabe ang dilinsya pala sa tuyang mga opisyalis. Yan ang dapat gibuhon ng unyan. Dahil ka mo magtara lab. So iba naman dyan. Kaya ni magturo tara lab na. Imbis mag-asikaso ka mo kang harong nindo, nagturo tara lab na sa mga mister. Mabo yung mag-route sa panahon, dahil nakakahiro, tagrabe ang hangover. Kulugon nga payo ko. Nagbabagyo, may hangover. Buyong. Paano kayan makatabang ka dyan sa indo? Ngunyan pa sana, narin ito subag yung palaog man sa Bicol na gari natakot baga subagyo ta, nakahanda sa mga taga Bicol kung magpalayog ka ki drone, ang mga ato puros igwaki mga atog. Puros may atog na mga basod, may mga pagabat. Kaya kang nahiling siguro kang bagyo, nakaprepare nga sa bahay, luminihis baga sa bagyo, dahil lamang naagayan sa albay. May mga pagabat na so pagabat na Mr. Huto, pinagabat na sa bubong. Yan nga si ama mo nga ya, pasakatan nga sa bubong. Sabi kang aki, ay kang ina, apuda daw nga si ama mo. Papadong, apuda na nga si ama mo, pasakatan dyan sa bubong. Nataman nga ma,
Pagabat baga ngayon sa buhay tao, di pagabat lamang ngayon dyan sa bubong. Pero di man nindo tabi pagkalagan kipagabat ang sa indong harong. Taba kayo lugudan maging dahilan kang pagkaharong nindo. Sa sobrang gabat. Sa sobrang gabat, yung lugod so nakapagaba kang harong. Iyo. O kaya tabi mga tugang ha, aram na nindo, mga barangay officials. Aram na tabi nindo mga lugar nindo, o lalo na sa mga sa coastal barangay. Di ka mo magtiwala na iguana ka mo kay mga siwol-siwol dyan. Dahil na nga kami, may siwol na. Iguana ki coastal road nga kami. May ulang na nga. Dahil ka mo kayan magkampante. Mas maray na so pa siguro. Iyo. Baka siguro sa aga, magpautob na yan ki mga pag-evacuar. Iyo. Tangon yan, dahil pakipik to maray pang panahon digdi sa albay. Magayonon panahon dahil man ki mga pag-uran-uran nga ni basta magayonon ng panahon dahil pa man tabi ki suspension kang klase ha baka so iba dahil na nagklase. May bagyo nga ya. Kaya so iba dahil na nagklase. So iyan dapat pigigibuhon yan sa mga barangay officials. Aram na nindo kung si Saiso dapat ililikas pa ibakwaron. Tayo baga kita bata so mga flood control tararaot pa. So bata dahil pa yan matatrabaho hanggang sa 2026 tayo dali na subudget sa flood control. Ang ipaparaharabas kaya kining mga politiko ta. So mga kontratista pati so mga empleyado man kan DPWH kasabay. Aber palugod dahil lugod ki mga flood control budget sa 2026. Paano kaya pag nagraut ang panon, sige sa nambaha sa Indo. Ay nako. Kita so na sakripisyo mga taong bayan, so kitang mga tios, kita so apektado. Marayan mga mayaman na yan ta. Pag magbagyo madyaran ang sa maurag na hotel. Dahil ngani na anon mga harong kayan, mga mayaman baga. Nagbabagyo sa luwas sa lawgang harong, dawa magdordiris ko pasinda, dahil mati ninda ang bagyo. Kita na ang harong ta mga kubo-kubo sa na magparos-paros na nga kidiit nagiyog-yog na. Pero sa mga mayaman dawa magparti-parti pasinda sa lawgang harong dahil ninda mati yung mga bagyo-bagyong iyan. Kita sus Maria Joseph dit sa nanganim paros-paros nagiyog-yog na. Padit-dit pantig tatalbos sa tuya mga atop na sim. Hinugon mo ya. Pero sa mga mayaman, moto, gusto pa nga nindin, duman daw kita sa ibang nasyon, may bagyo digi sa Pilipinas. Baka, kita ang perming lugi, permi kitang nalalagsa langanin, pobre na nga ni ngaya, lalo pang minapobre, taimbis ko ta na so, para sa mga proyektong iyan na maportihiran kita. Dahil nangyayari tayo na nga niyan. Iharabas, ikururakot, kaining mga nagkakapiratang officials. Yan, DPWH pa sana yan. Ang pig-imbestigaran. Paano na sa iba? Aram tamang baga na halos gabos na ahensya kang gobyerno may korupsyon. Bako naman ang bago sa tuya. Kundi nagulpingan yan talaga so DPW suyugon man bilyon na mga pirak ang nagkawarra napahit yan dahil ka kan uraga. Imbis nga malaga na nakiplood control lumanda sulinag na flood control substandard man magbaha-basa na kidit o to inaranod na. Kaya kita permi ang kawawa di. So mga taxpayer sige sa nakitang buruwis mga tugang perili nga ang nagrayaman so mga yaon sa pwesto yaon sa pwesto dahil man yan mangyari kundi kay sarabuatan. May mga nasasangkot nga ni bagan mga senador
mga opisyalista, senador, congressman, may mga nagkakasarangkot, mga langkaw na opisyal kan sa tuyang gobyerno, yugon mo ya. Taday man yan mangyayari, kung day ki sarabuatan, si sen maproseso kan mga papel kaya, paano mo makukuha ang pirak, kung day po ki sarabuatan, ang makulog digdi, okay lang ko tayo na suro substandard na yan. Okay lang ko tayo at isigwa. Ang makamurmundoon digdi tabi papadong. So itong ghost project. Nako asupira. Nadaiman lamang ki ipinagtugdok. Maski sa ronggapo, maski sa boulder, day man kilinaag. Pero nako asupirak. Grabing mga tali kayo niya di. Hinay ko po. Ang yan sa pag-isip-isip ta, may balik daw supirak na hinarabas. May balik daw. Ta sabi baga, dapat ibaralik din daw. So, iba nga ning yaon sa simbahan baga. Anong simbahan ito so nag-uli na may tigdonar na sarong magarang bihikulo. Inuli kan simbahan ta, naarama, nasangkot sa korupsyon, sa flood control, so nagdonar. Inuli. Ang apot sa kwarta, na dinunar sa mga simbahan, ibabalik man daw tabi nindo. Ibalik man daw. Ibalik daw tabi nindo ya. Ano nga so mga dinonar nga so mga dinonar di pigbaralik ang iba. Hali pa lang ngini sa hinabasan. O paano na so iba? May balik pa daw an sa kaban kang gobyerno. May balik pa daw si Tino sa tuya kag sa tuya. Itinaw sa indo kang nakaaging eleksyon. Ala ka mo. So itinao sa indo kang nakaaging eleksyon. Baka barawiun sa indo. Paano pa man nga tabi, sabi ni Papadong, paano pa man nga babawi na binakal ko ng Durabox? Ano pa man nga mabawi? Binakal ko baga ngayon Durabox. So tinawag ang eleksyon. Puto nga yati gurigdaan ko nangon yan supong. Sukotsyon. O paano pa nga ya? Kung baga tumaramso politiko baga o kaya sunasasangkot duman sa harabasan. Paano ko pa man nga may balik na? To tinaw ko na kayo nakaaging eleksyon. Paano mananggad ka? Paano kay Jesus Maria Joseph? Basta tabi si Bagyong Upong. Ang pigpaluwas ba kang Pag-asa may La Nina alert na ang sabi baga kang Pag-asa na mas dakol ang mga pag-uuran asin mga pagbabagyo sa maabot na Oktubre hanggang Disyembre. Yun na ni. Dahil pa sigurado nga ni ta o ni pakaluwas pa sa nakang nasa luwas pa sa nakang par si super typhoon na si Nando o ni si Opong. Nagsunod na naman. Dahil para may masun pa kami magsunod pa. Parada na naman ki mga road ki panahon. Kaya tabi sa mga satuyang mga opisyalis makiriparo tabi. Maki-asikaso na tabi ka mo. Bayan na mo na kang mga matindi pang politikahan. Although tapos na ko ta sa eleksyon pero hanggang gunyan matindi pa tabi ang politika na nangyayari po sa satuyang lugar. O ngunyan na mayroon kita kipanahon
Dapat inina mo na. Dahil na mo nakipolitikahan. Riparo na muna kan sa tuyang mga kababayan. Tangani pong deki may magbuwis na buhay. Digdi po sa bagyong ining si Upong. So yan ang importantihon ngunyan. Magpreparar. So sa tuyang mga opisyal, aram naman indo kung anon sa indong mga gigibuhon. Lalo na sa mga nasa barangay, dahil na pagpaparaharalat pa kamo kung anong dapat gibuhon nindo. Aram na nindo yan. Baka nagbabagyo na, nagalat pa kamo ki-order na, magpa-evacuar. Igwa kayan eh. May mga barangay officials na halatong ko ngayon sa order ni Mayor. Taday pa man nga si Mayor nagtataram. Kamu ang nakaka-mati kang yaong kamo dyan sa area mismo. Kamu nan magdesisyon, tamay power man kamo. Miling din nag-advise si Mayor na mag-evacuar, dahil bang kamo nag-evacuar. Yan tabi dahil magpara paturog-turog sa pansitan. Tangani pong maging okay kita. Di, ngunyan, igwa kita kay mga power bank, igwa kita kay mga solar. Habang may init pa, i-charge na yan. So power bank, i-charge na yan. Taday ta sigurado, pag nag-uran-uran na, pag nagparos-paros na, sigurado dahil nakita ka na kuryente. Serbisyo asin reparo. Yan bagang aliko. Pero ang importante databi, di kita magaramit kitong gasira, kandila, baka tigbabagyo na kita, nasusulo pa kita. Matindi adi. Dahil baling ay bagyohon, wag lang masunugan. Kaya importante yun. Dakulon bagangon yan. May mga puro power bank kita dyan, o charge na yan. May mga ilaw kita na mga solar, o i-charge na tabi yan. Ang komunikasyon ta, iralag na dyan sa mga importantehon na mga emergency hotline. Nganing may kontak kita sa mga otoridad, kung in kaso may kaipuhan kita, may maapudan kita. Yun ang ilag nindo dyan. Dapat nga ni is open na yan sa mga cellphone nindo. Yaon dyan nakapunbok na number kang munisipyo, MDRR, yaon number kang police, BFP, so mga importante yun na maapunan nindo pag may emergency. Kasi pag na may emergency na, data na maraman kung anong gibuhon ta, natataranta na kita, data na nga ni naapudan gaya karab dapat mampudan. So may barkada nga ni ako kan, piskal na nga ni ito, kang nagkaigwa siya ki emergency sa saindang harong. Ang ginibutabi Sir Abi, duminalagan pasiring sa luwas kang harong niya, nakabrief, duminalagan, puminasiring sa PNP. Ano na nga ni, pagka ni nataranta, tinapukan ki molotov bagaso, pampasabog. So sayang kotse, tinapukan ki pampasabog, nagkakalayo na kotse niya. Sa katarantahan, maski nakabrief, duminalagan, paluwas sa harong, nagdalagan, pasiring duman sa hipatura kang PNP. Pagabot naman sa PNP, o ngayon tabi, attorney, kumusta? May emergency nga arugyan kini. Kang nahimasmasan, kain niyo sa cellphone ko. Sa cellphone na, walat sa haro. Hiling mo na yan. Pwede man palang ngayon mag-apod sa cellphone na di nga tataduminalagan pa ako di. Nahiling mo na yan. Kaya tabi, pag natataranta bagan sa rong tao, lingaw na. Kaya dapat ilag nindo dyan, sa emergency nindo, ilag na nindo tabi mamrika, yan mga emergency hotline. Ngunyan, baga madali na, dial 911. Kung kay po nindo ki PNP, kay po nindo ki BFP, yaon dyan ka boss. Yugun mo duminalagan, may distansya mga siguro mga 300 meters. So dinalagan niya.
Nganing magagad sa nagki-police assistance. Nalingawan niya, may cellphone pa lang siya. Hinay ko po. Na pag mga arog po kaya niyo, no, kaya importante yung tabi dyan sa indong mga cellphone, na igwa tabi ka mo ki mga contact kayo, kung kamo kaipuhan na magparesponde o dial 911 bako ano ito? Ano susaro kang 911 sa emergency bako 116. Ano sa 116? Ano sa natatamay 116? 116 o 163? Iba man ganyan baga sa 111 ang 911 so sa emergency. Ang ano ito susaro Madam Rica, ano susaro? Ano nga ako? 911 sa emergency. 116 yata yun eh. Ano nga ito? Bantay bata nga ako. Serbisyo Asin Reparo. 163 nga ako. Anong 163? Bantay bata palang tabi. Bantay bata nga ya. Ay Diyos ko, nasa na. Nakalingaw tabi. Pag ikabaga na taranta, pag ikabaga na taranta, dahil mo na aram kung anong gigibuhon mo, ay duminalagan paluwas sa harong ninda, nakabrief. May cellphone man sana, nalingawan niya sa cellphone. Dapat may cellphone pala ngayon, dapat nagapod na sana ngayon ako. O duminalagan, pasiring sa PNP, o tatig report itong nangyari sa inda. O ano pa man. Ngayon to rin, nakabrief ka baga ngayon. Pagiling niya, ay yung man agad yan eh. Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Nakapanlingaw si attorney. Inuninin sa rumdam-dam. Arag baga kaya ng kita pag natataranta. Dahita na aram kung ano so pigigibuta. Yo. Relax na nga ni, kalma. Eyo tabi, makiriparo na tabi, orawang may panahon pa kita. Tumama man kimagdae, hagip pa rin kita kining bagyong si Upong. Yo. Pasiguro na tabi, ang problema kay ni tabi, Sir Abi, so mga pananumta naman na di. Bata so masuwa ko pati mabunga. So tapayas ko mabungahon. Sarabi. So tapayas ko may hinog na pati mabunga. Paano do ito? Maray kayo ni magdakop kimano. Magtinulan na. Alas 8 na. Oy, at yan tabi, duman sa programa tang so tama sana. Tabay na lang kamo, duman na kita maapudan ta sa tuyang mga LGU, ano? Mga paghanda po kaning tropical storm na si Upong. Duman na lang sa programang so tama sana. Yo, 10 to 11 yan. Pabati kami digdi sa Bombon. Opening ngunyan kang ayo ano tabi dyan no? May ano dyan. Sige tabi mga tugang sa pangaran po ni Madam Maylene kang MBY Dormitory. Yaon man dyan si City Vice Mayor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Si Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila.
Yaon dyan ang tabako o kaya yaon man dyan ang Kapos Biloloto outlet. Salamat sa indo po gabos mga parantabay niya to, paki-follow, like and share na lang kan sa tuyang programa ngani pong mahiling man kang iba. At yan naman 10 to 11 sa programang So Tama Sana sa 107.7 radyo natin Tabako. Param na po muna sa indong lingkod, ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Saga naman kita digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Domo arigato, iringat po kita, maghanda, magpreparar nganing okay kita. Yo, bye-bye. Simulaw na iligo Serbisyo Asin Reparo. Simulaw na iligo maliwanag. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.